Kaluguran kung kapatad kang Kristo, atyu tana pu king mumunang aldo ning kekatamung simbang bengi. Pasibayu, mititipun tamu kening kapagmasusyanan ning banal a Eukaristia, kapamilatan da ring panalangin at kanta. Makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. Iyabe tala karing panalangin tamu ding kapasalamatan da Sitio Mabalukuk, EMHC and Catechist, Arlene Esguerra and family, June Faye CJ Ganya, Saint Michael Waterfalls, Grace Atienza and family, Garrido family, Lourdes Carlos, Sally Kayanan and family, Rita Teodoro and family, Nino Malonzo, Rafael Maniago and family, Arnel and Jane Cuyugan, Mary Lou Calbang, Aurora Martinez and family, Joel, Juliet Alipio and family, Margie Tang O and family, Doming Nakpil and family, Boy, Mirna Medrano and family, Dominador Panlaki and family, Anilin Pangilinan and family, Marcelo Alma Soriano and family, Edmond Marilu Paras and family, Raquel Lerum and family, Christine Cuyugan, Liza Baluyut and family, Alex Tiki and family, Rudy Bondoc and family, Luz Luis Gonzalez and family, Charmaine Kabungkal and family, Adrian de Guzman and family, Jeneline Manalili and family, Beth Gomez and family, Catherine Maniti and family, Henry Josie Sampang and family, Jimmy Magtira and family, Lorde Cuyugan and family, Rowena Ronnie Perez and family, Joseph Pangilinan and family, Rene Beatriz Mata and family, Francisco Paula Mata and family, Remio Lolita Pangilinan and family, Ana Rose de Guzman and family, Corazon Alsaid, Gate to Heaven Memorial Garden, Lenny Tumang and family, Gervasio Cuyugan, Evelyn Gomez and family, Felipe Vice and family, Susan Sarmiento and family, Jimel and Giovanni Sarmiento, Vergara family, Redentor Tumang and family, Elvis Mylene Gozun and family, Alma Maniti and family, Pernia family, Annabel Atienza and family, Bing Baluyut and family, Imelda Mamangun and family, Wirlo and Princess Guel Diosio, Tita Martinez and family, Lerma Remiendo, Jack Maniti and family, Marivic Juby Aberata and family, Rolly Nancy Yumul and family, Rodolfo Gomez and family, Marilyn Basilio and family, Marilu Gomez and family. Ing kapagnasan da, Melvin Luz Malyari and family, June Nadine Quizon and family, Rachel, Michael, Paul Marie and Gabriel Marie, Fe Torno, Myla Manalili, Jade Louis Sarmiento, Eligold Gorospe, Asuncion Yusi, Lani Alegria, Christian Bernard Atienza, para king kayang safe travel, Jason Panganiban, Nestor Gloria Sarmiento, JC Marian Sinamban and family, CJ Guarin for safe travel, Teresa Macabali, Francisca Garcia, Jomar Macabali, Myla Faye Baluyut, Ian Katrina, Jane Ordonio, Raymond Jonalyn Pascual, The Samsons Studios, Brielle Maxwell Brian Samson, Maximino Lita Cabi, Belia Gintu, Alain Rivera, Eric Collis, Michael Michelle Macabali, Joshua Joriel Macabali, Jocelyn Malyari, Julieta Tayag, Melissa Pangilinan, Aljon Briones, Carla Maniti, LJ Tayag, Vanessa Hans Enric Maniti, Mayola Maniti, Lucy Maniti, Nimpa Maniti, Romeo and Merly Macabali and family. Ding magmasusi king karelang aldo kebaitan, Rolly Manalili, JR Glenn Mamangun Jr., Renz Nico Arcanal, John Kenneth Maniago, Liam Tumang, Bernard Barbara. Ing kaladua da, Virgilio Lourdes Macaspac, Reynaldo Senior Quezon, Elisa Onofre, Maria Torno, Alfredo Alejandra Ligaya Gomez, Bernardina Quezon, Enrico Yumul, Eleuterio Lutgarda Leoncio, Laureano Esguerra. Purificacion, Arnold Rhea Maliari, Jocelyn Camacho, Rodalie Garcia, Nicanor and Edison Maliari, Carmelita Atienza, Virginia Garrido, Soledad Armando Elaine, Virgilio Regina Castro, Angelito Teodoro, Rolando Kayanan, Hospecia Pedro Balahaja, Gloria Andres Mirna Teodoro, Agnes Malonzo, Rafael Senior Adawag, Mark Daniel Salinas, Rodrigo Ibe, Narciso Malu Sarmiento, Orlando Felisa Sampang, Milagros Medrano, Florencio Querubin Gomez, Merly Leonardo Pangilinan, Maria Teresa Julian, Arnel Guarin, Cesar Senior Maliari, Roy Aguas, Nilo Fe Colina, Antonio Leoncio Atienza, Atelano Oliva Jesus Atienza, Azir Tiki, Felisa Bondoc, Antonio Calma Junior, Antonio Senior, Fernando Maria Calma, Jeffrey Dizon, Nicel Dizon, Gerald Dizon, Edilberto Dizon, Wilfredo Lim, Eugenia Adona, Ciriaco Ernesto Eduardo Pamintuan, Loreta Canlas, Guillermo Camiling, Teodosio Loreta Tumang, Jonathan Alejandro Gomez, Renz Nicole Culas Tayag, Ricardo Tayag Senior, Jose Senior and Junior Magtira, Nicolas Maniti Cunan, Dominga Jerry Magtira, Rosalina Sampang, Adelaida Malonzo, Martin Leoncia Panlilio, Aurora Bergonio Luzon Senior, Robert Alfonso, Jose Pangilinan Senior, Rans Kyle Pangilinan, Jaime Pangilinan, Amir Said Al Said, Maximino Gomez, Alfredo Macabali Senior, Roland Angelita Bansipra, Alejandro Feliciana Vice, Adoracion Capili, Elacio Onofre, Virgilio Maniti, Ferdinand Soriano, Nestor J.R. Mamangun, Celso Abi Jesse Policarpio, Juan Cecilia Martinez, Arsenio Pangilinan, Amira Aberata, Prudencio Concordios Maniti, Elita Angela Simeon Gomez, Remio Trinidad Malonzo, Estela Gomez, Mary Grace Gomez, Marcela Talagtag, Sarsi Cesar Apung Pisi Vital, Felix Brian Espino, Kenneth Cruzado, Carlito Erlinia Maniti, Benvenido Seferina Manalo, Carlito Maniti, Erlinia Maniti, Juana Maniti, Pedro Pineda, Conrado Maniti. Abe-abe tamu ngening mamuge kang Kristo, kapamilatan ning kayang pari, at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Talakad tamu pu. Kabang umpisan taya ing kekatamung pamagsimbang bengi, tahimik tamu saguli, at ganakan tamu ing mialiwang ganaka, kayapan, pepakit na kekatamu ning Apung Ginu. At abe-abe tamung pasalamat kaya. Ganakan tala naman ding kekatamung masipit a pamangailangan at kayadwanan. Antimurin ding dakal a taung manyawad at manalig karing kekatang panalangin, lalung-lalu na ding masakit at daralan mialiwang kapagsubukan. Panalangin tala naman ding anggang kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na detang malapit kekatamu. At ipanibala tala king Apung Ginu. Panalangin tamu naman ing kaayusan king kekatamung bansa. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun tamu king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Kaniting kayabakan, mitipun tamu ban umpisan taya ing kekatamung siyam a aldo pamagsadya para king kapiesta na ning pangabait ning Ginu. Sisian tala ngeni ring kekatamung kasalanan at panyawad tamung pakalulu at kapatawaran king kekatang malugud at mapamatawad a Dios, ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Aminan ku king Dios a mapamakalulu. At kekayu, kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa, king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king tangka mu para king kekeng kaligtasan, ing amanu mu mikatawan yang tau. Pepakilala na iti ning metung a anghel at beit ne ning Birhen Maria. Ike sanang maniwala king iya ing Indu ning Dios, tanggapan mi ing saup ding keyang panalangin. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu karing taung keyang pinili, E na lumuat, iligtas da kayu. Inya daptan yu itang mayap at matulid. Panuanan ku la retang parating mangiling king aldo ning painawa, at e ra gagamitan iti king e ustung paralan. Panuanan ku la ring e gagawang nanu pa mang dewakan. E na sukat sabian ning taung dayuan a mekianib karing taung pinili na ning Ginu ing anti kanini. E na buri ning Ginu ing samba kung kayabe ra ding taung keyang pinili. At ing Ginu sasabian na karetang taung dayuan a meging dake ning keyang balen a pinili na, a malugud at susuyu keya, ampon mangiling king aldo ning painawa, ampon tapat king keyang kasunduan. Idala ra kayu king Sion, king banal kung bunduk, dinan da kayung tula king kanakung bale pipanalanginan. At tanggapan ku la ring kekayung sakripisyung daraun king kanakung altar. Mayaus yang bale pipanalanginan ing templo ku para karing sablang tau. Ing Ginung Dios a miyuli king keyang balen Israel, ibat king pangayugse na king marayung lugal, pengaku nang ituki na la ring aliwang tau ban makiabe la karela. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslagan mu kami sana king lupa mung malam. Ban ing meto sikluban, abalu na ing kekang kaburian, at ing pagkalub mung kaligtasan. Bustan mu lang bansa, tumula la at dalit masaya, uling alang pamangabiran ing kekang kayatulan karing sablang balayan, at keka lang patnubayan. King kekang asikan, dakal ing kekang pupulan. Ing Dios, ing kekatamung Dios, ya ing migkalub kaniti ngan. Papanuanan na katamu ngan ning Dios. Sana igalang de't pitakutan nukarin man. Ngeni, talakad tamu ban parangalan ing mayap a balita. Nyo ing Ari, datang ya, ing Ginu ning meto yatu, at itimawa na katamu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing Judio, "Pepadala kayung tubud kang Juan, at pepatutuanan na ing katutuan. E king uli ning kailangan ku ing patutu ning tau, nune sasabian ku iti ban miligtas kayu. Mengari yang sulung milalablab at maslag i Juan, at birian yung matula kayung sinugli king keyang aslag. At ing pamipatutu kanaku a maygit king pamipatutu nang Juan. Ila pin ding dapat a parapat ning Ibpa kanaku, a kanaku namang daraptan. Deti ila ring patutu kanaku, king ing Ibpa ya ing mitubud kanaku." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Uling umpisan taya ing kekatamung pamagsimbang bengi kaniting misa, migunam tamu tungkul kening gagawan tamung banua-banuang pamagsimbang bengi. Masuelu tamu uling madalumdum pa kabang magsimba tang bengi. Balu yu kareng aliwang parokya, uling dakal la ring karelang sakup at malaut la, deng aliwa magumpisa lang alas 3 ning gatpanapun. Kalupa na mu ding mapilan dang sakup ning parokya ning Malusak Sasmuan o kaya Bulakus Masantol. Atin namang magsimbang bengi, uling magobra lang bengi, kasi mangalakal la at magbabasura at mapupuyat la, magsimba lang bengi, mag-Bible service with communion la, itang alas 8 na ning abak. Pero itamu, magsimba tang bengi, alas 4 na ning ganing aldo, alas 4:30. Kareng aliwa namang lugal, kalupa na mu panikwanan da king ing karelang simbang bengi, magumpisa itang alas 6 ning bengi. Bang kanita, maralumdum na. Uling e ya kanu simbang bengi ing misa nung masala pa. Simba ya kanung abak o simba yang gatpanapun. Importante ya ing dalumdum king pamagsimbang bengi. Uling atin yang malalam a papasyag ing dalumdum king kabilian na ning bie tamu. Uling kailangan tamung tanggapan na metung tamung balayan a makalugmuk king dalumdum. Balayan a maglakad busal ning dalumdum. Karing amanu na ning propeta Isaias, ngana, ing balayan a maglakad busal ning dalumdum, menakit yang sala. O yan ing kabilian tamu anting metung a balayan ning Dios. Balayan tamung makalugmuk, makababad karing mialiwang dalumdum ning bie. Mapilan kareting dalumdum, ila deti. Muna, ing dalumdum ning sakit. Balu ta ngan pu nung nanu ing panandaman na ning taung masakit o ing pamilyang ating miyembrung masakit. Napun pa mu pu ating kung pisyalan masakit king ospital. Atlu ne pung Domingo kanyan king ospital. Meyopera ya. Lumwal ne sana, oneng mika hospital acquired pneumonia ya. Inya oyta, kailangan ya pang mag-extend king ospital. Kailangan ya pang manatili king ospital. Balu ta ngan ing panandaman ning masakit, at ating masakit, maligaga tamu, tatakut tamu, uling alang kasiguraduan ing sabla, lalung-lalu na nung malala na ing kekang sakit. At ing maka-stress pa, yapin ing maragul a gastus. E mu balu nung nukarin mu kuanan ding perang kailangan mu. Dalumdum ning lungkut a pesari ning pamagdili-dili. Atin ku pung kakilala, atyu na ngan kaya ing e gana-ganang nyaman na at konsuelu ning bie. Atin yang masanting a saken, centralize ya king panga-aircon ing kayang pibale-bale, dakal ya pera, atin yang kayabe. Pero Ing makalungkut, yang dili keti Pilipinas, e no kayabe ding kayang pamilya. Sustentadu ya pin, pero magdili-dili ne man. Inya malungkut yang malungkut. Dalumdum a pesari ning talamak at malawakang korupsyon king gubyernu. Dalumdum a araranasan tamu anting memalen, uling ing pangaintuliran tamung dekalidad a serbisyu, e mipupunta kekatamu, uling dakal karing kekatang pondu, abalu tamu, mibubulsa la at mapilan la mu deng makinabang. Dening asahan tamung lumingap kekatamu, pagsamantalan da katamu at lolokwan. Dalumdum a aranasan tamu ngeni king kekatamung bansa. Dalumdum mu naman a babalut king bie ning Santa Iglesia, maintriga at mapulitika. Dalumdum a pasari ning bisyu, kalupa na mu ning sugal. Pilanung pamilyang mengalulu, uling mipasubu la king sugal. Imbes na gamitan da la king pamagaral o pamangan, o ita, megisan la king sugal. Mikautang la pa, menga-depress, menga-stress, a ding aliwa, akwa da pang migpakamate. Mialiwa tangan arapan at pagdalanan a dalumdum king bie. Uling sangkap ne, dake ne ning bie ing dalumdum. Inya ding dalumdum king bie, e tala apangilagan, e tala aiwasan. Ing kailangan, tanggapan tamu na atyu tamu king dalumdum. O ating dake ning kekatang pangatau, ing maralumdum. O yan ing gagawan tamu king kekatamung pamagsimbang bengi. Simbang bengi is the Pinoy's way of navigating and befriending darkness. Ngening magsimba tang bengi, luluban tala ring mialiwang dalumdum ning bie tamu. Bang kanita, aintindian tala, obat milyari la, o malilyari la. Luluban tala, bang kanita, maging komportable tamu kaniting kabilian, at labasan talang mitmung kabaldugan deting dalumdum. Sana, kapamilatan ning kekatamung pamagsimbang bengi, mabiasa tamung marap at mibie-bie at maglakbe karing dalumdum ning bie. Potang atyu tamu libutad ning dalumdum, nanung gagawan tamu? Alimbawa mu, biglang mig-brownout, milako power. E wari, manintun tang sala. Manintun tamung kasupuegu o kaya kandila. O kaya naman, ipaslag tala ding flashlight ding kekatamung cellphone. O yan ing gagawan tamu king kekatamung pamagsimbang bengi. Manintun tamung sala. At sana, kapamilatan na ning amanu ning Dios, kapamilatan da ring panalangin at kanta, kapamilatan ning pamamirasung tinape king Eukaristia, kapamilatan ning abe-abe tamung pamangadi, abe-abe pamamangan, kwentuhan, manakit tamung sala, libutad ning dalumdum. Kalupa na ning balen Israel, inyang panaun di Jesus at Juan Bautista. Mabiasa tamu naman sanang tumula karing lati-lating sala a kekatamung araranasan king bie. Tumula tamu naman sana karing undap-undap a sulu. Alimbawa, nung masakit ka, tumula ka karetang makaganaka keka, mangomusta, dadalo, o makibalita king kabilian mu. Tumula ka karetang sasabing, pangadi da ka. Agyu mu yan, siknangan mu ing lub mu. Nung magdili-dili ka at malungkut, tumula ka karetang parating mangumusta keka, mag-chat keka. Agyang paulit-ulit ing kekang kuwentu, matyaga lang makiramdam. Ngening e tamu balu nung nanu ing maging kararasan na ning gagawan dang imbestigasyun king Senado, tumula tamu karetang kabalen tamung masikan a lub, matapang, manalakaran para abalu tamu ing katutuan. Angga na ketang ayalak tamu, king itamu man pala, magdala tamung sala. Atyu kekatamu ing sala nang Kristo, ing sala ning kayapan, ing sala ning ganaka, ing sala ning malasakit karing kaparang tau. Tinggap taya iting sala, inyang lelangan na katamu ning Apung Ginu, kawangis na. Inyang dinake na kekatamu ing kayang kayapan, at inyang gewa na katamung anak nang pakamalan king binyag. Kaluguran kung kapatad, potang manugali tamung mayap, saslag ya kekatamu ing lupa na ning Dios. Sana, ngening daratang a Pasko, paslag tayang masalang masala karing kekatamung pangatau ing lupa na ning Dios. Makananu, ketang abut ning agyu tamu, sumaup tamu karetang mangailangan. Dumalo karing matua o taung e da pansin. Mamatawad king kasiping bale, kamag-anak, o e ta kakasundu. Makipag-ayus, makipagkasundu. O reni-rening dapat nang Jesus ding patutu king iya tinubud ne ning Ibpa. Potang gagawa tamung mayap at magkapilit tamung maging mayap at magkapilit manatiling mayap, gagawan ta la naman ding dapat ning Ibpa. Mayayakit mu naman king kalupa nang Jesus, ibat tamu king Ibpa. Kaluguran kung kapatad, sana king kekatamung pangatau, sunlag ya ing sala ning Dios, bang kanita mapawi ing dalumdum king bie tamu. Kapatad, aduan tamu king mayupayang Dios ing maging tapat tamu king kasalpantayanan at manatili king aslag ning keyang lupa. Nga tamung manalangin, Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Ulitan taya pu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, mika karagdagan la sanang kalam papagbanal karing taung mipagkatiwala karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para king kekatang bansa, sana maging uliran ya at alimbawa keti king aslagan king pamibie-bie makayagum king Dios, ban keta apansin de't apakiapusan ding bansang makapadurut kaya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para karing malugud king amanu ning Dios, mipagkaluban la sanang sikanan patutu king Dios a karelang sasalpantayanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para kekata ngan, matampa at mitmung tula ta sanang makapagsadya para king panyatang nang pasibayung Jesus, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, lalung-lalu na i Reynaldo Sampang and family, ing kapagnasan nang Mayor Teddy Tumang and family. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, at ipagkalam na ing kapagnasan da ding pamisa, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin tamu naman ing kapasalamatan at kayadwanan di Among Omar Defensor at i Among EJ Cruz a magmasusi king aldo dang kebaitan. Ipanalangin tamu naman ing alang anggang kapaynawan para king kaladua nang Jesusa Galang Dizon, ing ima nang Among Eloy, at ipanalangin tala naman ding pamilyang mangulila. O Ibpa, dirinan mu keng kapanayan king pamipasikan mung lub king pinili mung balayan. Tingiran mu sa at pakiramdaman ining pagamua mu mi keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kabang daraun taya ing sarili tamu king kapamilatan ning tinape at alak, ikanta taya ing dalit king pamagdala karing ain. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kaku at ing kekayung daun, matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, mananu na sanang ing upaya ning kekang Espiritu, a pepabal kang Mariang indu ning kekang Anak, papagbanalan no reting ain a yayampang mi babo ning kekang altar. Iti ngan aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga't lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaup kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekaming dalan painturu king kaligtasan. Ngeni paninayan mi itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu, kambe ning keyang ligaya. Kanita, maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni paninayan mi king mipnung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang aming masayang kakanta. O banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ning meto yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Banal a Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo angga na king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamua mu mi, ing pabanalan mu la king Espiritu mu, reting ain a daralan mi't daraun keka, ban maging katawan ampon daya no ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minudus kekami, ban pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kingwa ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ko at Dios ko. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. O Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak a mengabus kekami, ing keyang maligayang pamanyubling mebie, at ing pamaitas na banua, kabang panenayan mi ing panyatang nang pasibayu. Inya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me ing yayain ning kekang Santa Iglesia, at lawen meng midaun king sarili na. Pauli ning kamatayan na, ikua na kaming sinud keka. Pagkalam mu king ikaming misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung a alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang santo. Muna kambe nang Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kambe ring nuan mung apostol at maligayang martires, kambe nang San Vicente Ferrer a kekeng patulunan, at ding sablang santo, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning kekang talasuyu, i Leo ka-14 ing Papa mi, at i Florentino ing obispu mi, ding sablang obispu at pari, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mung atipunan ding sablang anak mu, nu la pa man makasaut, lalung-lalu na detang ipanalangin mi at gaganakan kaniting misa. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sabla keka mematula't memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Abe-abe tamu ngening pasaup king Ibpa, ban lalu tamung apaslag ing keyang sala, busal ning dalumdum. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan yang bibie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Matula tayang iyampang ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu kekayu. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, mananu na sanang deting sakramentong tinggap mi, ipabal da kekami ing kekang kapatawaran at lugud. Ike sanang parangal king Indu ning kekang Anak, miligtas kami kapamilatan ning keyang panyatang busal mi anting tau. Uling Ginu ya, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Luklu ko pung pasibayu para karing kapabaluan. Mumunang dili pu, dakal pung dakal a salamat king kekayung pamanagun kaniting mumunang misa ning kekatamung simbang bengi. O sana pu, datang ko pa bukas at isadsad taya ing kekatang pamagsimbang bengi, bang kanita, asadya ta lang masalese ding kekatang sarili king panyatang ning Ginu. Kadua pu, atin tamu pung Parish Christmas gift giving, at atin tamu pung initial funds, 73,000 pesos, sobra karing mengalabasan a banua. So, deta pung bisang mag-donate pa, welcome na welcome la ding kekayung donasyun. Bang kanita pu, dakal tamu pu apamatulan at apasaya karing kekatang pakakalulung kaparokya keng daratang a Pasku. At ipanalangin taya pu i Manang Among Eloy, ing lagyu na pu Jesusa Galang Dizon. Mete ya pu, meyangun ya pu bie inyang Dominggung bengi. At sana pu, detang makapunta kekayu, makaburul ya king Casa de Sagrada, king Calulut. Ita pung dalan, bypass road, papunta king Del Rosario. So, ipanalangin taya pu at ing meuli lang pamilya. Dakal pung dakal a salamat. Talakad tamu pu para king tauling bendisyun. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At mantabe kekayu at karing kekong pamilya ing grasya at bendisyun ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana, ban ipaslag ing sala nang Kristo king bie tamu. Salamat king Dios.